yena uzokuqhelile uxaba, uqhelile ukweyisakala, kanti uThixo sesijikile izinto. Haleluya, amen. Ngoba uThixo wethu yathini? Uyazijika izinto. Haleluya. Xa ngithi uyazijika izinto, angithi ujika inkomo bezipheka ngapha, ajike ibhobo bezipheka ngapha, utshintsha imeko elizweni lomoya, elizweni lenyama, kuthi bekade kusaziwa wena ikhwitha ebusuku xa ulele, but amadimoni athi besiqhelile ukungena phaa kulaa mzi, but xa sifikayo asikwazi ukubamba necango, asikwazi ukubamba nefestile, sisesayadini sibone masijike because kwenze njani sijikile izinto. Haleluya. Amen. Wathi siyamazi uba sanyathele enkosini izobona umsindo asithuka shawuta abone ngazazeni kulungile baba uvele uNkulunkulu lohlabelela uthi nabo le ngxokolo soyame ngawe uthi wena Yesu uthembekile khona izinto zitheni zijikile. Haleluya. Amen. Haleluya, amen. Ziyawazi izike izinto abantu bejongile. Amen. Haleluya. Amen. Ayizwani uDavide udeka itafile phambi kwabandezeli bakhe. Haleluya. Amen. Udeka itafile phambi kwabandezeli bakhe. Amen. Haleluya. Amen. Bakhona abantu abakwaziyo akazi iminyaka yakho, bakwazi nobusukaphi, bayakwazi ubuhlalaphi, bayakwazi uba ulala utye ntoni. Haleluya. Amen. Bayazi uba hayi bona upayiwenzise kangaka lo mntu akanamali. Haleluya. Amen. Bazawujika izinto. Amen. Haleluya. Amen. Zizawujika izinto beyazi uba hayi mani la umsetyenzana ophangela kuwo awunamali. Amen. Haleluya. Amen. Abona le ndawo beqala thina ngathi apha abantu kuthi hayi siyabazi security iqaliya into le sithi abaqhuba imoto bahamba ngeenyawo. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba wenze njani? Zijikile izinto. Haleluya. Amen. Zijike izinto ezisezawujika izinto. Amen. Haleluya. Amen. Sezawujika izinto abantu betheni bebarholile amehlo bezivule indlebe zijike izinto ngoba uThixo akayithethi into engekhoyo.